Ok chicos, ¿cómo están el día de hoy? Bienvenidos una vez más a mi canal. Mi nombre es Angie y el día de hoy estaremos reaccionando al episodio 4 de The Boy Next World. El episodio pasado quedamos en una escena bastante especial, se podría decir, por un lado bonita y por otro lado también llena de misterio por lo que estaba a punto de decir Sir. Nos están dando a entender que hay un secreto que oculta y luego por otro lado Pooh pues acaba de tomar la decisión de tomar el lugar de el Pooh 2. Todo para que Sir no se sienta mal, no esté triste, porque como él dijo, después de pensarlo mucho, siente que es el Sir 1 estaría de acuerdo con la decisión que está tomando, porque pues lo que más quieren es la felicidad de Sir, aunque también estoy segura, como les dije, de que obviamente una parte de él también quiere estar con él y permitirse tenerlo como novio o vivir esa relación, ¿me entienden? A ver, ¿qué más? Allá para este episodio vamos a tener la interacción entre Sir y su madre, la cual desde el primer momento pues nos dio malas vibras, creo yo que a todos. Se nota que está falladita de aquí arriba. Como les dije, con una madre así no me sorprende el por qué Sir era tan infeliz antes de conocer a Pooh, y probablemente esa era la razón por la que pues no tenía ganas de seguir adelante. Literal, el pobre chico creo que ni una vida tenía, porque como él mismo dijo, vivía como un robot. Entonces vamos a ver cómo sigue esta historia, chicos. Sin nada más que decir, comencemos con el video. Chicos, yo personalmente estoy amando esta serie, nomás para decirles, porque por ahí me están contando que no está teniendo mucho reconocimiento y no sé por qué. No sé por qué. ผู้รู้แล้วนะว่าจะทำยังไงกับเรื่องที่มันจุกเป็นดีอ่ะผู้คิดว่าพี่เซอร์ขาดผู้ไม่ได้อ่ะผู้เลยจะเป็นตัวแทนให้จนกว่าพี่เซอร์จะกลับโลกนั้นอ่ะ Ay, el abrazo, no, fue hermosa esa escena, chicos. Un montón de sentimientos encontrados. พี่เซอร์นี่ก็ตัวอุ่นเหมือนกันเนาะเห็นว่าพี่ก็ไม่ประโยชน์กับผู้ Ah, chiquito. เปล่าฉันหน่อยคุณแค่เป็นห่วงความรู้สึกพี่เซอร์อ่ะพี่เซอร์ต้องหากอยากกลับไปหรือเปล่าไม่รู้สิสำหรับพี่ขอแค่มีผู้ไหนที่ไปอยู่ได้เราก็จอดรถไกลเหมือนกันเนาะฝนก็ไม่หยุดตกสักทีอ่ะเฮ้ยแต่เราสองคนก็เปียกฝนอยู่แล้วนี่หรือว่าเราวิ่งฝ่าฝนกันไปไหมพี่เซิร์ฟโอ้ครับเรามาอะไรที่กันได้ไหมที่ไม่รบกวนผู้เกินไปที่ขอมาส่งผู้ที่ทำงานแล้วก็ครับกลับด้วยได้ไหม Ah, de ahora en adelante quiere recogerlo. ไม่ได้หรอกครับ Espera, ¿de su apartamento a la universidad? เพราะว่าพรุ่งนี้ผู้มีสัญญาไว้กับไอจินนะว่าจะมามหาลัยพร้อมกัน แต่ถ้าเป็นวันอื่นเนี่ยก็โอเคนะ Ok. Uy. ไอจินเพื่อนผู้ไง Uy, uy, uy. นี่ถือว่าเคยเจออะ Este hombre, no les digo que este güey se pondría celoso hasta de la puerta. พี่เสกว่าเคยเจออะคนที่มันชอบยืนมองฟ้าไงไปด้วยกัน2 คนเหรอ Quedarse mirando el cielo. Ahí viene con su berrinche. พี่เสกคงไม่ได้หึงพวกหรอกนะ Ay, no, yo lo amo. พี่หึงไม่อยากให้ไปด้วยกัน No quiero que ustedes dos vayan a la universidad juntos. ¿A poco sí, bebé? ไม่ได้เป็นอะไรกันแน่นะ Y el neta, ¿me lo juras? กับพี่นะ Pues ahora es como su novio sustituto, ¿verdad?
ตกพอดีเลยอ่ะไปพี่เซอร์กลับบ้านกัน ไม่ตอบพี่จริงๆเหรอเด็กดื้อ โอ้มีถ่ายลุงด้วยอ่ะ ไปกลับบ้านกันดีกว่า ไปอ๋อผู้ลืมบอกพรุ่งนี้ผู้มีนัดดูหนังกับไอจินนะ Uy. Se te borró la sonrisa. ผู้ลืมบอกพรุ่งนี้ผู้มีนัดดูหนังกับไอจินนะ Amo aquí mi casita. Lo siento, pero yo soy fan de los celos decir. La distancia se está reduciendo. ¿Qué distancia? Entre Pu y Sir. เป็นไงหนังวันนี้ดูเรื่องไหม ไม่รู้เรื่องอ่ะ ให้มึงสรุปให้ฟัง Nah. คือมันเป็นเรื่องเสีย O sea que ya salieron del cine. Es una ironía contra el แต่ feudalismo สี y el ระบบศักดินา capitalismo. ของคุณนิยมอ่ะเทียบว่าต่อให้ยุคนี้ไม่มีเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์แล้ว แต่คนก็ยังตัดสิน Pero la gente aún juzga las cosas. เรื่องเงินทองใช้สัญญาเยอะ Entre muchos símbolos que son un poco. Mi querido Jin es bastante intelectual, ¿eh? มีความยากไปหน่อยแต่สนุกดีนะแล้วมึงอะดูแล้วได้อะไรบ้างเนี่ยเพราะคอนรสชีสกับโคล่าอร่อยมากจะชอบนะ Él es de mi team. Él va al cine por las palomitas. O sea, también voy por la peli. Pero yo siempre que voy al cine tengo que comprar palomitas porque cine sin palomitas no hay cine, ¿ok? คุณนี่มันสุดยอดจริงๆนะต่อให้หนังที่กูชวนมึงดูมึงจะดูไม่เคยรู้เรื่องก็ตามมึงไม่เคยปฏิเสธกูเอ้าก็มึงเลี้ยงข้าวกูทุกรอบเลยไงถ้ากูไม่ได้ดูกับมึงอะใครจะไปดูกับมึงอะ Oh. Siempre preocupándose por otros. กับพี่เซอร์เป็นไงบ้างอะพี่เซอร์พี่เซอร์ทำไมมึงถามถึงเขาทำไมเนี่ยออกมาเนี่ยเขาว่าอะไรไหม O algo bandoso porque son ออกมาเนี่ยเขาว่าอะไรไหม Con la mirada lo dijo todo. กูรู้คำตอบแล้ว อะไร กูไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่แค่ออกมาดูหนัง ไม่ได้เป็นอะไรกันด้วย บางทีกูก็สงสัยนะว่ามึงอ่านใจกูได้หรือเปล่ารู้ไม่ใช่ทุกเรื่อง ไอจินกูถามหน่อยดิทำไมพวกมึงเชียร์กูกับพี่ประจังวะทั้งที่ Lo mismo กู me กับพี่เขา preguntó. คุยกันได้ไม่ถึง2 อาทิตย์เอง Bueno, puede ser porque él ya sabía, como les dije, de su interés en กู Pu กับพี่เขา por más de กูกับ 2 พี่เขา años. เพิ่งคุยกันได้ไม่ถึง2 อาทิตย์เองเพราะเขาคือคนแรกที่เข้ามาแล้วสนใจแค่มึงโดยไม่เห็นกูในสายตา Como así. Como que nos ignoró por นานกว่าที่ completo. มึงคิด Ha durado más de lo que te imaginas. พวกเพื่อนเราเป็นคนแปลกนะกู Sí, él definitivamente sabía. Pero ¿a qué se refiere con y nos ignoró por completo? กูก็เป็นคนแปลกนะเชื่อเรื่องดวงของมึงไม่นับว่าแปลกนะกูพวกกูเนี่ยคนแปลกแต่มึงก็ไม่เคยว่าอะไรพวกกูมึงก็ได้แต่พูดก็ไม่เห็นแปลกนี่ปกติดีนะมึงอะยอมรับในตัวทุกคน เชื่อกูเถอะว่ามึงอะน่ารักที่สุดเราแต่ถ้าพี่เซอร์เห็นแบบที่พวกกูเห็นนะกูก็แค่ดีใจ Oh. และมึงอะเป็นคนดีจนน่าเป็นห่วงเลย Oh. ใครพูดอะไรมึงก็เชื่อเขาไปหมดกลัวนะกลัวนะ Cualquier cosa que te la dicen te la crees por completo. O sea, sí es. Pero ya que él se supone que sabe cosas, ¿será que al final sí es mentira? O es mentira o él piensa que es mentira. Esas son las dos posibilidades que les dije hace 2 episodios, creo, cuando le dijo ¿por qué no le dices la verdad? O algo así. Y si es que al final resulta ser mentira
Sir no lo estaría haciendo conscientemente, ¿verdad? Porque ya les dije la escena que me causa conflicto acerca de eso. Cuando él está solo en la habitación y se cuestiona a sí mismo cuál es la realidad. A menos que eso haya sido al principio y luego... No. ¿O sí? A menos que eso haya sido al principio y luego se haya dado cuenta de que no era real lo que vio. Pero como ya había conseguido acercarse a Pooh, simplemente siguió con esto. Eso puede ser, ¿eh? Ahí como que se juntan un poco las dos teorías que me mencionaron en el episodio pasado. La de que todos los recuerdos con Pooh solo pasaron en la cabeza de Sir, y también el que Sir esté engañando a Pooh. O sea, al principio fue una y luego fue la otra. Podría ser algo así. Creo que ahí empiezan a armarse mejor las cosas. Aunque sigue pendiente el tema de Jin y lo que tiene que ver en todo esto. Y también la frase del episodio pasado, en la última escena, en la que Sir en su mente dice: no importa qué Pooh seas, nunca podré dejarte ir, o algo así. O sea, él sigue hablando de dos Poohs y en su cabeza. Entonces, ay, ya no sé, chicos, ya no sé. Pero como les digo, se va armando un poco mejor si ahora juntamos esas dos teorías. Esta es aparte de la que les dije al final del episodio pasado, por si acaso, para que no se me confundan. Probablemente ya los confundí, ¿verdad? Es como la teoría que tenía hasta el final del episodio y luego la mezcla de ambas teorías que les dije que dos personitas de ustedes me dijeron. Entonces esas son las que tengo más presentes. Pooh มึงเจอพี่สิงโตบ้างปะพี่สิงโต Cinto. สิงโตนำโชคเหรอ่ะรุ่นพี่มึงอ๋อพี่วินเหรอไม่อ่ะ Ah, ¿se llama Cinto? Todos tienen otro nombre porque al final del episodio pasado también estaba confundida por el otro nombre de Sir, que se llamaba Ramses. No me acuerdo si era algo así, pero tenía una R y una M. Rames, creo, Rames. Ramses. ¿Qué pedo? ทำไมอ่ะเปล่า Ya anda preguntando por Wim. ใจดีใช่ Ay, esa miradita, yo la conozco, yo la conozco. Mi radar bielesco me dice cosas. Rolex, chichis. Millonario el muchacho. Bueno, de familia millonaria. ¿A quién espera? Ah, por supuesto, ¿a quién más? Pero, ¿dónde están y por qué? ทำไมเดินตากฝนกลับมาทำไมเพื่อนไม่มาส่งก็ผู้ขอลงเซเว่นน่ะแล้วดวงซวยชะมัดเลย มีใครก็ไม่รู้ว่าขับรถสาดน้ำเสิร์ฟผู้อ่ะเนี่ยจริงแย่เลยอ่ะ Oh my god, le pasa de todo a mi niño. พี่เดี๋ยว ¿Qué sería de él sin su Sir? ห่วงตัวเองก่อนไปเป็นหวัดเอา ¿Qué vas a hacer qué? Si te ห่วงตัวเอง resfrías. ก่อนไป Oh. เป็นหวัดเอา Lo protegió hasta de la más mínima bacteria, por Dios. Cosita. เฮ้ยพี่น้ำมันหยดอ่ะห่วงอะไรพื้นก็กลิ่นมันไม่โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เช็ดให้เป็นไม่ Ay, que lo va a limpiar, ไม่ dice. เอาปล่อย Uy, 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 uy. ทำไมเนี่ยผู้ไม่ได้ดื้อนะพี่นั่นแหละปล่อยผู้เฮ้ยพี่เซอร์ปล่อย Este tipo de momentos me recuerdan demasiado al Payo Rey cuando lo regaña y lo trata así. ตัวเย็นหมดแล้วเนี่ยก็ผู้ไปตากฝนมาเฮ้ยพี่ทำอะไรผมดื้อสุดผู้ Oh my god, hasta se le va a cambiar. พี่นั่นแหละทำอะไรข้าไม่ดื้อพี่ยอมให้พี่อาบน้ำให้ใจดีเฮ้ย
อย่าดื้อสิผู้ ผู้ไม่ได้ดื้อนะ Excuse me. ทำไมพี่ทำไม ลูกพี่จะถอดเสื้อผู้ Pues lo quieres desnudar. น้ำได้ไหม Pues déjalo que lo haga. ทำไม ลูกพี่จะถอดเสื้อผู้อ่ะ แล้วไม่ถอดเนี่ยมันจะอาบน้ำได้ไหม ถึงพี่จะเคยเห็นผู้การคนนั้นโป๊อ่ะแต่มันไม่ใช่ผู้การคนนี้นะ Tiene un punto. Aunque yo sí lo dejaría hacer lo que quiera conmigo, obviamente, pero pues vamos despacio, ¿ok? El niño se nos asusta. โทษทีพี่แค่เป็นห่วง ผู้รู้ พี่เซอร์ออกไปได้แล้ว พี่เซอร์ ผู้พี่ขอจูบผู้ได้ไหม Ahorita en estos momentos, อนุญาตให้พี่นะ eso sonó casi como un ruego. Pero pues aún no respondió. Ay, no, qué bonitos. ¡Ah! Tremendo chape. ¿Escucharon eso? Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Y se lo veré de ahora. Solo una vez más. Solo una vez más. Sí, lo sabroso, bien sabroseado el labio inferior. Los besos de estos dos. พี่ดีใจนะ ดีใจอะไรอ่ะ ที่ผู้รู้สึกกับพี่เหมือนกัน เฮ้ย พี่พูดอะไรเนี่ย พี่ว่าผมอายไม่เป็นเหรอ ออกไปเลยนะ ออกไปเลยคนไม่ได้สนุกใช่ไหม Espera, espera. ¿Qué? Auxilio, ¿a qué se refería? De la nada. Güey. ที่ผู้รู้สึกกับพี่เหมือนกัน เฮ้ย พี่พูดอะไรเนี่ย El momento todo romántico y... No, no. ¿Cómo me dice algo así? Esperen, ¿qué pasó? Entonces... ¿Cómo se los explico? No puedo, chicos, no puedo. Sus amiguitos se saludaron o algo así. พี่ว่าผมอายไม่เป็นเหรอ ออกไปเลยนะ ออกไปเลย แก้คนไม่เคยสนุกมากไหม ไม่เคยเด็กน้อยไหมล่ะ ออกไปเลยนะ ออกไป Ay, no, su amor. ไม่รู้แหละ ถ้าผู้หายเขินเมื่อไหร่อ่ะ พี่ต้องมาเช็ดพื้นให้ผู้ด้วย Ay, no, chicos, me lo estoy imaginando. No, auxilio. Ahora, ¿tú qué traes? ¿Qué escondes, muchacho? Este güey se tira unas miradas de villano a veces. Les juro. Es que
que algo oculta, algo oculta. พี่ได้เบอร์ผมมาได้ไงครับ Oh my god. Este diálogo definitivamente nos va a decir muchas cosas, ¿eh? ไม่เป็นไรครับ ผมได้คำตอบแล้ว คนก่อนที่นายพูดหมายความว่านายไปรู้อะไรมา Esperen, esperen, ¿quién llamó a quién? Ah, Sir llamó a Jin. ก็ไม่มากหรอกครับพี่ พี่มีความลับที่พี่พูดไม่ได้ ผมก็มีอยู่2-3 เรื่อง ที่ผมเองก็พูดไปคนก็หาว่าบ้า พี่รู้จักไอ้พวกตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ แล้วพี่เริ่มชอบมันตั้งแต่ตอนไหน แล้วพี่รู้ได้ไงครับ ว่ามันจะเข้าเรียนที่นี่ ไม่คิดเลยครับ ว่าคนอย่างพี่เนี่ยแอบฟังเหนือคุยกันด้วยนายรู้ได้ไง Oh my god. ผมถามแล้วพี่ก็ตอบผมเองอะผมบอกความลับผมไปแล้วนะครับ เป็นไปไม่ได้ คนอย่างพี่พูดคำนี้ได้ด้วยเหรอครับ ไม่ต้องห่วงนะพี่ ผมไม่ได้จะเข้ามาเป็นศัตรูกับพี่ ขอแค่พี่ไม่ทำร้ายเพื่อนผมว่าพร้อมเอาใจช่วยพี่เสมอ เอาจริงๆอะผมก็ทำอย่างนี้มาจะ2 ปีแล้วพี่ Haciendo ตั้ง que แต่ที่ผมเริ่ม debería haber comenzado a hacerlo cuando รู้จัก conocí. ปู่อะเพราะเมื่อผมรู้จักมัน Porque cuando también te conocí. ผมรู้จักพี่เหมือนกันครับ What? Auxilio, esto me dejó más confundida. Y yo que pensé que esta escena me iba a esclarecer algunas cosas. ¡No! ¡No! Me dejaron payasa. No, yo necesito repetir la escena. Les voy a cortar esta parte. Solo soy yo que necesito procesar la información, ¿ok? Y ni siquiera sé si los subtítulos están bien. ¿Cómo supiste que lo estudiaba? ก็เรียนที่นี่ Lo dice como si lo hubiera seguido, ¿verdad? O se refiere a antes de ingresar a la universidad. Quizá él sabe que en realidad Sir fue a esa universidad por Pooh o algo así. No esperaba que alguien como tú también escuchara a los demás a escondido. แอบฟัง Ah, quizá ahí escuchó, o sea, quizá ellos estaban teniendo una conversación sobre a qué universidad iban a ir y él lo escuchó y por eso él fue a la misma. Y evidentemente Jin se dio cuenta. ต้องเหนือคุยกันด้วยนายรู้ได้ไง Ahora, prácticamente él acaba de decir ¿y cómo sabes? O sea que es verdad todo lo que está diciendo. Si este fuera Sir 2 realmente, no diría algo así. Porque para él la realidad es otra. Entonces, ¿cómo él sabe lo que Sir 1 hizo para llegar a donde está Pooh? Porque se supone que él está con su Pooh desde la secundaria. O sea, antes de que termine la secundaria. Creo que empezamos a descartar un poco la teoría de los 2 universos, ¿eh? Sí. ผมบอกความลับผมไปแล้วนะครับ เป็นไปไม่ได้ คนอย่างพี่พูดคำนี้ได้ด้วยเหรอครับ ไม่ต้องห่วงนะพี่ ผมไม่ได้จะเข้ามาเป็นศัตรูกับพี่ ขอแค่พี่ไม่ทำร้ายเพื่อนผมว่าพร้อมเอาใจช่วยพี่เสมอ เอาจริงๆอะผมก็ทำอย่างนี้มาจะ2 ปีแล้วพี่ น่าจะตั้งแต่ ¿Y a qué se refiere con 2 años haciendo esto? ¿Se refiere a no delatarlo? เมื่อผมรู้จักมัน Porque cuando lo conocí a él, también te conocí a ti. ผมรู้จักพี่เหมือนกันครับ นี่นายได้ยิน ในระยะที่จำกัดครับ และพี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ว่าผมจะเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร ไอ้พวก Ah, what? Espera, ¿qué? Auxilio, chicos, mi cerebro. ผมรู้จัก Mi cerebro.
Pooh varias veces ha mencionado que es como si él pudiera leer la mente. Y justo dice puedes oír, o sea que puede oír los pensamientos o algo así. นี่นายได้ยิน ในระยะที่จำกัดครับ และพี่ไม่ต้อง Y él dice en un tiempo limitado. O sea que confirma lo que él estaba a punto de decir. Like what? Entonces a eso se refería con yo también tengo secretos que podrían hacer que la gente piense que esté loco o algo así. ต้องเป็นห่วงนะครับว่าผมจะเอาเรื่องนี้ไปบอกใครอะไอ้ผู้เป็นคนที่ Tú deberías escucharlo directamente de ti. Además tienes que preocupar, no tienes que preocupar. Ok, con eso se refiere a la mentira, ¿verdad? Porque como les digo, prácticamente ya estamos descartando lo de los universos. Pero entonces, si no existe lo de los universos, ¿por qué sí existiría lo de que puede oír los pensamientos o algo así? ¿O quiso decir otra cosa? Ay, chicos, no sé. Auxilio, mi cerebro. ¿Qué es มี igual? ข้างนอกในเฉย No, espérense. No, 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 no me dejen la escena así porque no estoy entendiendo ni. Chicos, ¿qué está pasando? เรื่องเหลือเชื่อนะ ¿En serio? แต่มันก็ไม่มีสิทธิ์ไปว่าใครเลยสิ Pero ¿cómo así me descartan lo de los dos universos? Pero pasan a presentarme lo de que puede leer los pensamientos. O sea, what? โอ้ย I'm so confused. ขนาดนี้มีใครคิดถึงหรือเปล่า เปล่าอ่ะ เราเป็นหวัดตั้งแต่เช้าแล้วตามไม่หยุดเลย ไอ้ผู้นี่มึงทรยศกูเหรอวะ ¿Ahora ทร qué? ยศอะไรพวกมึงอ่ะแต่มึงบอกกูหลอกสุดในมหาลัยไง Ay, él sigue con la traición, Dios mío, ya supéralo. น้อยกว่าอย่างนี้เหรอไม่ยอมนะเว้ย ¿Quieres decir que quieres de novio a Pooh o qué pedo? แล้วนี่อะไรเนี่ย เจอกันแค่ไม่กี่วันทำไมพวกกูแลกมึงวะ เฮ้ย Libertino. ¿Qué decía? นี่ เฮีย ทำไมด่าเพื่อนกูวะแหละ พวกกูไม่เนี่ยเจ็บนะเว้ยกลางโรงอาหารนะ เฮ้ยเราว่าแค่นี้ยังเบาไปเลย เอ้า Chicos, ไอ้เหี้ย mi cerebro. พวกมึงแม่งงุมแต่กูอ่ะ Me quedé en la escena แต่ไม่ต้องเปลี่ย anterior. นเรื่องเลยกูได้ยินมาว่ามึงเดินกลางร่มกับพี่เซอร์ เรื่องมันเป็นยังไงไปบอกกูดิหึแล้วพวกมึงอีกอะไรเนี่ยกูไม่อยู่แค่ไม่กี่วันทำไมปล่อยให้ผู้โดนง่าบไปได้วะอย่าตีหน้ากูมีดีแค่หรอก พานพูดอย่าไปฟังเสียงหมามันเห่าเลยกล้าว่าพูดได้ไงทั้งที่ตัวเองก็มักมากคำรู้ไม่มีห่างนะก็เอาหมดแท้ๆว่าสุด ¿Quién es el libertino ahora? ได้ข่าวว่าไปยุ่งกับเด็กม .5 ด้วยแหละ เจอกันวันแรกก็ฟันน้องเขาแล้วเรียนสุด พวกยิงด่ากูตรงเลยก็ได้ ๆเฮียกูไม่ต้องมาระดับพี่เซอร์ลงมาเที่ยวกับไอชิหรอก อย่างพี่เซอร์นะ แค่มองก็เซิร์มแล้ว ดูหน้าที่เขาสิเขา Cara honesta. Honesta. ต้องเข้าตามออกตามประตูให้จิวทนุถนอมปกป้องเราอะไรแบบนั้นแน่เลย Eso sí. ใช่ปะ Pero lo de honesta ahora está en duda, ¿eh? Ay, no, y cuando puse enter... Esperen. ¿De verdad hemos descartado la... Es que ya no estoy segura de nada. Ya no estoy segura de เย nada. อะชิบหายลูกพ่อมึงหาได้ไหมแบบเนี้ย เฮ้ย ไหนเรื่องมันเป็นยังไง บอกกูดิ ถอยออกไปหน่อยได้ไหม โอ้ย Oh my god. พี่เซอร์มารับ Venía el perrito guardián de Pooh. พูดแล้วงั้นเราไปกันดีกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่ผมอาชีนะครับ รอพี่นานไหม พี่รู้จักผมปะ มีอะไรหรือยัง Güey, lo gosteaba completamente. อย่าช่างมันกูเป็นอากาศเลย Ni
eso. ยังไม่ได้กินอะไรเลยหาอะไรกินข้างนอกกันไหม Al menos el aire es necesario para vivir. นี่ ¿Tú ยังไม่ qué? ได้กินอะไรไปหาอะไรกินข้างนอกกันไหมหรือว่าอยากกินไข่พะโล้เจ้าของกู พี่เซนนี่ก็สุดยอดในหลายๆความหมายเนาะ Tengo muchas preguntas. ¿Tú no tienes algo que พี่เซนรู้ decirnos? ไหมว่าเพื่อนๆพูดชอบพูดถึงพี่เซนนะ คนที่คณะรุ่นน้อง รุ่นพี่ พอพูดได้มาคุยกับพี่เซอร์อะพูดเลยรู้ว่าคนรอบตัวพูดอะพูดถึงพี่เซอร์เยอะมากเลยอะ ไม่ต้องไปสนใจพวกนั้นหรอก พูดไม่ได้สนใจพูดแค่เสียดายอะ เรื่องอะไร ก็ถ้าพูดสังเกตอะเราคงได้รู้จักกันเร็ว ¿Saben qué? Ay, lo siento. Yo sigo pensando en la escena anterior. No creo que Jin lea la mente. Al final no llegó a completar Sir lo que dijo. Entonces hay una probabilidad de que la respuesta de Jin no haya sido hacia eso. Ay, güey, no sé. ถ้าผู้สังเกตอะเราคงได้รู้จักกันเร็วกว่านี้ แล้วผู้ก็คงได้รู้จักพี่เซอร์ในโลกนี้ด้วย พี่เซอร์ว่าพี่เซอร์ในโลกเนี้ยจะชอบผู้ปะ Es un solo Sir, ¿verdad? ชอบสิ รู้ได้ไง อาจจะไม่ชอบก็ได้นะ ก็พูดทำอองแล้วก็ด้วยอะ น่ารักขนาดนี้พี่ยังไม่ชอบได้ไง น่ารักตรงไหนไม่เห็นน่ารัก Ay, todo acerca de ti es lindo. ตรงนี้ไง แล้วถ้าผู้เจอพี่โลกนี้ก็ช่วยใจดีกับเขาเหมือนพี่ตอนนี้เลยนะ ปุ๊กก็ทำแบบนี้แหละ ไปกินชาบูกันไหมพี่เซอร์ผู้อยากกินชาบูอ่ะผู้หิว เนี่ยเรื่องนะ เปล่าซะหน่อย Siempre lo hace. Ay, no, ahí es cuando aparece la señora esta. Digo, al que manda. Oh my god. สวัสดีครับคุณรเมศ มีอะไร Rames, no Ramses. คุณราตรีอยากพบคุณรเมศครับ ผมไม่ไป ¿Cómo se llama? ตรีอยากพบคุณ Ratri. ผมไม่ไป ท่านบอกให้มารับคุณไปด้วยกัน ผมบอกว่าผมไม่ไป และผมไม่จำเป็นต้องไปด้วย Eso, bebé, dile. เป็นไรไหมไม่ครับไม่ได้ไปเถอะแล้ว No, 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 no le digas que vaya. ไม่เป็นไรไปเถอะปะ คุณแม่คุณสั่งว่า ให้เชิญคุณไปทานมื้อเย็นด้วยกัน Uy, ahora que dijo tu madre. ท่านอยากทราบว่าคุณเป็นยังไงบ้าง Tú le va a decir que vaya, ¿verdad? พี่เซอร์ไม่ต้องห่วงนะ พี่เซอร์ไปทานข้าวกับคุณแม่เถอะ Piensa que quizás se está quedando por él. Mi vida, él no quiere ir. งั้นพวกเอากุญแจรถพี่ไปนะ ไม่เอาอ่ะรถพี่เซอร์แพงอ่ะ เกิดผู้ขับไปปีนฟุตบาทจะทำยังไงอ่ะ ถ้าพี่ไม่อยากกลับกับไอ้หมอนั่นน่ะ พี่ขับไปเองก็ได้นะไม่ต้องห่วงผู้พวกขับเองได้พวกผู้อยู่แค่นี้เอง งั้นผู้กลับแล้วนะ ไม่ได้ Ay, cosita, sí es bien adorable. Como dice que no. ผมขับไปเอง ตามที่คุณรเมศต้องการเลยครับ Oh my god. Ay, no. หนาว
เฮ้ยจิกาเลยแท้ตบได้ตบดีจังเลยนะ Uy, al final sí se resfrió. Lo que Sir tanto temía. El angelito. อยากไปหาอะไรอุ่นๆกินกับพี่เซอร์จัง เสียดายอ่ะ Y justo en la toma aparecen los dos. El angelito que representa a Sir y él. Dime cuando llegues al apartamento. Yo creo que solo aceptó el encuentro para que Pooh se pueda ir en paz y porque quizás sabe de lo que es capaz su madre. Te mojaste bajo la lluvia. Se preocupa tanto. Basta. No me pongan a voz de perfil porque se me alteran las hormonas. Puede que te moleste, pero estoy muy preocupado por ti. Yo creo que más que todo por el tema de su madre. คุณราตรีบอกว่าจะกลับช้าหน่อยครับ ¿Es en serio? Y para eso... What the fuck? คุณราเมศไปพักผ่อนที่ห้องก่อนดีกว่า เดี๋ยวคุณราตรีมาเมื่อไหร่ผมจะให้คุณไปแจ้ง ผมรออยู่นี่แหละ กินข้าวเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะกลับ อาจจะนานนะครับ Esperen. อาจจะนานนะครับ O sea que va a demorar bastante. Ay, Dios, no. Qué estresante. คุณมีสิทธิ์สั่งผมแต่เมื่อไหร่ ผมแค่แจ้งตามที่คุณแม่ผมสั่งครับ Esa es su habitación. Supongo que no estaba aquí desde hace mucho tiempo.โอ้พี่เป็นผมแทบแย่ ถึงห้องหรือยัง พูดถึงแล้ว โทษทีนะมิสเตอร์พูดไม่ได้รับสายอ่ะ พอดีฝนมันตกหนักอ่ะ พูดเลยไม่ได้ยิน Ay, sus ojitos. ชั่ว ถึงห้องก็ดีแล้ว แล้วพี่เซอร์ถึงยัง พูดถึงนานแล้วนะเพิ่งถึงเลยอ้อพี่เซอร์ถ้าวันหลังพูดไม่รับสายอ่ะ คือพูดไม่ได้ยินนะ บางทีพูดชอบปิดเสียงแล้วพูดก็ลืมเปิดเสียงอ่ะ แต่วันหลังพี่เซอร์โทรย้ำได้นะ งั้นไม่ว่าพี่จะทำอะไรกูก็จะไม่รำคาญพี่ใช่ไหมแล้วแปลว่าจับมือได้ได้ ¿Qué? แล้วก็จูบได้ De la nada. ไงกันน่ะ ¿Cómo llegamos a ese punto de la conversación? No lo sé. มันต้องเป็นแฟนกันก่อนหรือเปล่าถึงจะทำได้กูก็เป็นแฟนพี่สิ จะเด็กดื้อ Novio suplente. แล้วกูก็ไม่เป็นแฟนพี่ด้วย
แล้วถ้าผู้เป็นเด็กดื้อพี่เซอร์เป็นอะไร มีตาดุเหรอหมดคิ้วเป็นเส้นเลย Francis tanto las cejas que podrías aplastar. Esa estuvo buena. กูอยากให้พี่เป็นอะไร พี่ก็เป็นได้ทั้งนั้นแหละ Y un mentirosillo también al parecer, ¿eh? Uy, lo bien filmado que está esto, por Dios. Se dieron cuenta que toda la habitación estaba oscurísima, hasta tenía la impresión de que estaba desaturado el entorno, pero no sabía si era la luz o realmente desaturaron la imagen. Pero creo que fue intencional porque, o sea, miren, para cuando le responde a Pooh, se pone justo donde la luz le llega a la cara. Y literalmente tenemos otra vez esta representación de que cuando Pooh aparece, su mundo se le ilumina, ya sea por teléfono o en persona, pero me entienden. Que él se haya sentado justo donde ese rayo de luz le da directamente a la cara no es coincidencia. Y es como una analogía también porque en la escena en la que hablaron por primera vez era también por el telefonito ese, claro que era un teléfono casero, y ahora ya es con un teléfono normal. Pero, ¿me entienden? Oh. El sentimiento es el mismo. Las escenas de Pooh tienen tanto brillo. Oh my god, hablaron todo el día. เราคุยมานานขนาดนี้แล้วว่างั้นผู้วางดีกว่าผู้หิวอ่ะ ¿Y tanto se demoró la señora esa? ผู้ไปกินข้าวเถอะพี่วางแล้ว พี่เซอร์ถ้าพี่เซอร์มีอะไรอ่ะพี่เซอร์โทรหาผู้ได้เลยนะ จะเป็นห่วงผู้ก็ได้ คือไม่ต้องกลัวผู้จะรำคาญนะเพราะว่าผู้ไม่เคยรำคาญพี่เซอร์เลยอ่ะผู้ชอบคุยกับพี่เซอร์นะครับ Ay, ผู้วางแล้วนะ le dio un vuelco el corazoncito. No lo puedo creer. Ay, esperen, si todo esto es una mentira. Ay, no, me va a dar mucha pena cuando puse entere. พี่เซอร์รู้ว่าเป็นห่วงแย่เลยกินยาดีกว่า El resfrío. Literal, desde que empezó el episodio lo estaba cuidando para que no tenga un resfriado. Y al final sí lo terminó teniendo. No puede ser que haya tardado todo el día. Qué disgustante y hasta creo que es una ผมจะกลับ falta de respeto. กลับไม่ได้ครับ คุณราตรีบอกว่ามีเรื่องจะคุยกับคุณ Pues no se ha aparecido hasta ahora, ¿o sí? ¿Con quién hablo? ¿Con su fantasma? ¿Con el Espíritu Santo? ¿Qué pedo? ให้พัก Dijo que si no puedes esperar, puedes descansar. ก่อนแล้วค่อยคุยกันพรุ่งนี้ ผมว่าวันนี้เจ้านายคุณก็คงไม่กลับพรุ่งนี้ก็คงไม่ Tu ได้คุย jefa, no dijo mi madre. Bueno, definitivamente la odia mucho. Y yo creo que con motivos. ถ้าคุณนเมศยืนยันว่าจะกลับให้ได้ คุณราตรีฝากบอกว่า คุณไม่ทำตามกฎครับ Oh my god, qué reglas. ติดต่อกับคุณพ่อคุณครับ นั่นไม่ใช่ ¿No le permite hablar con su padre? O sea que el padre está vivo. Yo pensé que estaba muerto y que antes de morir se lo había encargado a Wim. Y por eso él era como que el encargado de cuidarlo. Pero está vivo. Solo que quizá por alguna razón la bruja esta de alguna manera hizo que no se pueda acercar a Sir y que pierda el contacto completo con él. Y por eso el padre se lo encargó a Wim. ที่คุณก็รู้ดีว่าคือคำสั่ง คุณราตรีอยากคุยเรื่องหลังจากที่คุณเรียนจบเลยครับ
ท่านบอกว่า อิสระที่ให้กำลังจะหมดลงแล้ว La libertad que le dio. ก็ดี Que es un prisionero. Que... ผมมีเรื่องที่ต้องคุยกับเจ้านายคุณ Y este señor me cae tan mal. Se nota que disfruta lo que le dice, ¿saben? ไม่เจอกันนานเลยนะ คุณยังไม่เปลี่ยนเลย Ok. Entonces, ¿se acuerdan que al final del episodio pasado les dije que eso que había dicho podría ser una razón más para pensar que efectivamente existen dos universos? Pues no, porque igual ha pasado bastante tiempo desde que no se han visto, entonces se puede referir claramente a eso. Además que prácticamente que ya descartamos la teoría de los dos universos. โอ้ยนี่มึงหวัดแดกเหรอ ไปไกลเลยนะหนูติด ไอ้ผู้สกปรก ผู้แพ้เชื้อเยอะเลยมันจะได้เงียบบ้างรำคาญ โอ้ยไม่เอา Y así empieza a ser su amigo. ไหวไหมเนี่ย กินยาหรือยัง กินแล้วอ่ะแต่มันยังคัดจมูกอยู่เลยอ่ะ แล้วก็มึนหัวด้วยอ่ะ Oh, mi vida está muy mal. อย่านอนก้มหน้าเดี๋ยวหายใจไม่ออกพูด เราพรุ่งนี้จะนัดทำรายงานไหวเหรอ ไหว เราว่าผู้น่าจะนอนเฉยๆนะ แต่ว่ามันเป็นงานของผมอะเราไหว เนี่ยไม่เจียมนะมึงอะ Es tan ที่เธอรู้ responsable. ต่อผู้ป่วยอ่ะเมื่อเช้าก็ไม่เห็น ไม่อ่ะ คือเมื่อวานเขากลับบ้านแม่อะแล้วน่าจะยังไม่กลับมานะ เพราะว่ายังไม่เห็นทักมาเลย แต่ห้ามบอกพี่เชยเด็ดขาดเลยนะ คือถ้าเขารู้อ่ะ เขาต้องเป็นห่วงเราแน่ ¿Y qué vas a hacer si se aparece y estornudas en su cara? De todas maneras se va a enterar. นี่ไหนๆเราก็รวมตัวกันครบแล้ว สรุปเรื่องมึงกับพี่เซอร์นี่ยังไง บอกกูชัด ¿Y a ti como por qué o qué? ¿Le vas a estornudar? ¡No! Bueno, merecido. ๆเฮ้ยมาจับ Ese güey. ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ Jin es muy lindo, la manera en que protege a Pooh. ๆมาผู้ป่วยอ่ะ ไปทำอีท่าไหนถึงได้ป่วยนะเรา ผู้ตากฝนแค่2 วันเอง อย่างนี้เขาเรียกว่ากรรมตามสนองรู้ไหม อยู่ดีไม่ว่าดี ไปตากฝนทำไม ช่วงนี้มัน Karma, ¿por qué? ฝนตกทุกวันเลย ดูแลตัวเองด้ว Más ย bien นะ descuido. เราก็อย่าลืมกินข้าวกินยา ที่สำคัญนะอย่านอนดึกด้วย เราน่ะชอบนอนเล่นเนี่ยจะเป็นทุกทีเลย Yo esa. ใครบอก Rayos. เดี๋ยวนี้ผู้นอนเร็วเหอะ พอมีคนมาบอกกันดีปุ๊บ Una vez que alguien me da las buenas noches, me Poca quedo no, dormida de เลย เจ๊ใครบอกฝันดีผู้นี่ไม่ได้คุยกับมาแป๊บเดียว ลูกม้ามีคนบอกฝันดีแล้วเหรอ มาบอก Oh, มา sí. ไว้ Literalmente apareció. แล้วผู้จะเล่าให้ฟัง มาผู้อยากกินแกงส้มโชว์ไข่ฝีมือมาฮะ ขอโทษนะลูก ม้าคงยังไม่กลับเร็วๆนี้ Oh, y es tan triste el hecho de que su ม้า madre ยัง esté ทำใจ tan กับให้ช่วง lejos. นี้ไม่ได้จริง Y o sea,
Yo siempre he tenido, ay, no sé. ผู้เข้าใจผู้ผู้ล้อเล่นอะมาจริงๆอะแถวหอผู้อะมีแกงส้มโชงไข่เจ้าหนึ่งอะ Yo entiendo que el recuerdo de su esposo le duela y todo eso, pero no sé, o sea, no quiero hablar porque pues no estoy en la situación y nunca he estado, pero sí siento que si, no sé, yo tuviera un hijo y alguna vez pues resulta que pierdo a mi esposo, creo que mi hijo sería como la motivación que necesito para seguir adelante y me quedaría a su lado porque obviamente a él también le dolió la pérdida, entonces dejarlo solo... Pero pues no juzgo, no juzgo porque nunca sabré cómo realmente actúo a menos que ผู้ล้อเล่นอะมา alguna vez me toque estar en esa situación de ไข่ verdad. เจ้าหนึ่งอะอร่อยมากเลยนะ เดี๋ยวผู้กินเจ้านั้นก็ได้ ม้าขอโทษนะลูก Oh, mi pu, no. ผู้ง่วงอะ Voy a llorar. กินยาไปเดี๋ยวผู้นอนก่อนนะ Y siempre les he dicho que... Siempre les he dicho que cuando uno se enferma es cuando más extraña, saben, el amor, ya sea maternal o paternal, de alguien que te cuide y ahorita está solito y กิน no. ยาไปเดี๋ยวผู้นอนก่อนนะ Sí les conté, siempre les cuento que cuando vivía sola y una vez me enfermé, también hasta me puse a llorar porque extrañé a mi mamá. No, mi pu. Ay, es un niño muy fuerte. Ahora, ¿y ese sponsor? ¿Qué es eso? ใกล้ถึงวันครบรอบของตาแล้ว Son... ¿Es algo de él? ผู้คิดถึงตาถึงมาจัง Ay, mi vida, lo sé, me lo imaginaba. No, se abrazaba ตา solito. ลูกผู้นะที่ผู้ร้องไห้อะเพราะผู้ป่วยตั้งหาก No.พี่เซอร์เมื่อไหร่จะกลับมาครับ Oh, güey. Ni siquiera tiene a Susir en estos momentos. Todo por la pinche señora esa. Uf, qué buena escena me dio Noble. De verdad que sí. Estoy muy orgullosa de ambos. Están haciendo un gran trabajo. Un gran trabajo. คุณบอกคุณมีธุระจะคุยกับผม ฉันบอกว่าจะคุยด้วยตอนมื้อค่ำ Sí, del día de ayer. คิดว่าผมจะเสียเวลาไปเปล่าๆคุณเป็นคนสอนผมเรื่องนี้เอง ก็ได้ แกไม่ทำตามกฎ
ข้อหนึ่งผมต้องเข้ามหาวิทยาลัยที่คุณกำหนดเท่านั้นข้อสองผมต้องได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งข้อสามผมต้องเรียนจบภายใน4 ปี 4 ข้อ años. สี่ห้ามสร้างเรื่องเสื่อม Bueno, เสี creo ย que así duran las carreras allá, ¿verdad? Acá duran เรียน 5. จบภายในข้อสี่ห้ามสร้างเรื่องเสื่อมเสียชื่อเสียงที่ส่งผลต่อคุณ และข้อห้าผมมีอิสระได้แค่วันที่ผมเรียนจบเท่านั้น Oh my god. ผมมีอิสระ Mi libertad terminará el día de... O sea que estuvo en libertad el día que ingresó a la universidad y va a terminar cuando la termine. What? Pero entonces eso, con todas las demás reglas, ni siquiera me da la sensación que en esos 4 años haya estado realmente en libertad. Pero supongo que haciendo una comparación, probablemente para ella sí es haberlo dejado hacer lo que quiera. Pero what the fuck, entonces nunca termina esto, ¿qué pedo? Ahora, hablando de la universidad, ¿se acuerdan que en la escena en la que estaba hablando con Jin, deduje que entonces, debido a que escuchó a qué universidad iba Pooh, él entró a la misma universidad? No es así, porque ella es la que escogió la universidad. หลักได้แค่วันที่ผมเรียนจบเท่านั้น ผมไม่คิดว่าผมจะละเมิดกฎข้อไหนของคุณเลยนะ Ay, no, me va a salir con lo de la reputación, ¿verdad? ยังมีอีกข้อหนึ่งห้ามเจอพ่อแก คุณพูดว่า คุณจะไม่เจอผู้ชายคนนั้น ไม่ใช่ผมห้ามเจอผู้ชายคนนั้น นี่แกกล้าเถียงฉันตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมอธิบาย Acuerdos son acuerdos. นี่อย่าบอกนะว่าคุณลืมแม้กระทั่งคำพูดตัวเอง นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเวลาเลย นี่เป็นเพราะพ่อแกใช่ไหมถึงได้กล้าแข่งข้อฉันแบบนี้ แล้วที่แกยุ่งกับเด็กผู้ชายคนนั้น พ่อแกสั่งให้ทำลายชื่อเสียงฉันใช่ไหม Ah, sabía que iba a tener que ver con la reputación. ไม่ว่าคุณจะเชื่อยังไงก็ตาม ผมก็คบกับเด็กคนนั้นจริงๆแต่ถ้าคุณยังเชื่อว่านี่คือฝีมือของสามีเขาก็แล้วแต่คุณเลย ได้ แกจะทำอะไรก็เรื่องของแก ตราบใดที่แกยังเรียนหนังสืออยู่ แต่เมื่อไหร่ที่แกเรียนจบ ชีวิตของแกก็จะเป็นของฉัน No, mi vida, huye de ahí. พ่อของแกก็ช่วยอะไรแกไม่ Huye de ได้ ahí, no tienes por qué seguir esos acuerdos. Like what? Ay, mi puto moribundo. ว่าไงคะพี่เซอร์ทำไมเสียงเป็นอ Se ย่าง va นั้ a น dar นะ cuenta. พูดเป็นไรหรือเปล่า เมื่อไหร่พี่เซอร์จะมาเหรอครับ Oh, ahora sí quiere que venga. ไม่สบายใช่ไหมเนี่ยพูดเปล่านะพี่กำลังกลับนะพูดอยากได้อะไรไหมเดี๋ยวพี่ซื้อเข้าไปให้พูดเปล่าไม่สบายจริงๆนะพี่เซอร์เชื่อพูดสิเด็กดื้อเลยครับ พี่เชื่อแล้ว แล้วพูดอยากได้อะไรไหมพูดอยากกิน แกงส้มชะอมไข่ พี่ซื้อให้พูดหน่อยได้ไหม เดี๋ยวพี่ซื้อเข้าไปให้นะ แล้วอย่างอื่นล่ะ Por fin lo dijo. เจอไข้แต่พูดไม่ได้ไม่สบายนะ
Ah, pero no quería nada. ครับ พี่เชื่อเลยว่าผู้สบายดีผู้วังอ่ะพี่ซาครับ ว่าไงผู้อยากได้อะไรเหรอรีบมานะครับ Oh, mi vida. Oh. Se lo dijo. Quisiera el más feliz al escuchar eso. Ay, no, güey, qué miedo esa mujer. Qué diablos está tramando en su cabeza. ปล่อยไปแบบนี้จะดีเหรอครับ ¿Qué quería secuestrarlo o qué? ว่าให้อิสระจนกว่ามันจะเรียนจบ แล้วอีกอย่าง จับหมาที่เรียนเอาคำว่าอิสระมาอยู่ในกรงหมามันจะทรมานมากกว่า Güey, se están dando cuenta de que disfruta el hecho de saber de que su hijo va a sufrir aún más. ¿Qué clase de mujer es esa? Dios mío. Oh my god, definitivamente esta mujer entra a la categoría de los peores padres del BL. Entra al ranking. ¿En qué piso vive? ¿Tercero? Porque su habitación creo que era 300 ผู้กัน algo. พี่มาแล้วผู้ ¿Sabes la clave? ผู้ผู้ Ay, el pobre está con las justas. ผู้พี่มาแล้ว ¿No está? ¿Dónde está? Ahí está, ahí está. Ay, oh my god. พี่เซอร์ Ay, está todo pálido. Mi niño. ผู้ป่วย Oh, cosita. Oh, ya necesitaba de alguien que lo cuide. พี่มาแล้ว Lloro. ไม่เป็นไรแล้วนะ Qué bonitos son. Les juro, เพื่อนเธอ cada ไม่ vez que เข้า los เรียน veo วิชาค juntos รู me dan ganas de hasta llorar. Creo que en cada final de episodio que estamos teniendo, o sea. Bueno, al menos en este y el último. เพื่อนเธอไม่เข้าเรียนวิชาครูมา3 คาบติดแล้วนะ 3 อาทิตย์ที่แล้วยังส่งใบรับรองแพทย์ว่าอยู่โรงพยาบาล แต่อาทิตย์นี้กับอาทิตย์ที่แล้วหายไปไหน ครูรู้นะว่าราเมศทำข้อสอบได้ แต่ถ้าเขาเรียนไม่ครบครูก็ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกัน La asistencia es importante. Ay, Dios mío, ¿por qué Wim tiene que lidiar con estas cosas? ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนี่แหละครับว่ามันไม่มา ถ้าเขามาบอกให้รีบมาหาครู เพื่อนเขาส่งงานกันไปครบทุกคนหมดแล้ว เอ้าทำไมจะไม่ฝากคนในห้องอะครับ คือผมไม่ได้เรียนจากนี้ด้วยซ้ำนะเฮ้ยใครก็ได้สักคนเถอะช่วยรับภาระนี้แทนกูทีดิ
Ni siquiera quien le tiró la เรื่องของประ responsabilidad. เทศก็ต้องเป็นเธอไหม Pobre Wim. กูอีกแล้วอะไรกูอีกแล้วเนี่ยกูเสือกอยากเรียนวิชาที่กูไม่ได้ลงทำไมวะทำไมมึงไม่รับสายกูไว้เจอ Ni siquiera le contesta. Ay, Dios mío. Y recordemos que, oh my god, se está cuidando, se está descuidando demasiado el hombre, ¿eh? Porque supuestamente tiene que acabar la carrera en 4 años. Si reprueba uno o sea, eso quiere decir que no puede reprobar ninguno de los cursos. Si reprueba un curso, estaría rompiendo el trato que hizo con su madre. อาชิ เอ้าพี่วินสวัสดีครับพี่มาทำอะไรอ่ะ เห็นไอ้เซอร์ไหม ไม่ทำอะไรอ่ะ Porque es amigo de ช่วงนี้ Pooh. มันมาที่นี่บ่อย Y ๆ Sir อะ siempre está con Pooh. เห็นปะ อืม นี่เรื่องอะไรครับ Uy, มึงมานั่งตรงนี้ทำไมเนี่ย ¿vieron cómo se acercó? นี่เรื่องอะไรครับ มึงมานั่งตรงนี้ทำไมเนี่ย วันนี้พี่มาดูฟ้าเพื่อนมึงวะพ่อมึงสิ ขำเยี่ยอะไรเนี่ย Están coqueteando en su cara. พี่กรณ์ดาวเดือนปีที่แล้วอ่ะ ชีดับ Edwin, lo olvidaste de presentador de la ceremonia de elección de los reyes de la escuela. มึงจำไม่ได้เหรอพี่กรณ์ดาวเดือนปีที่แล้วอ่ะ ชีดาวสอง Definitivamente no lo olvido. ¿Te refieres al momento en que los dos reinas de la escuela se dieron bofetadas por ti hasta arruinar? ¡Oh my god! อย่าขุดคุยดิวะ Y él bien orgulloso. ถ้าพี่อยากรู้อะไรนะ ถามเพื่อนผมได้เลย แม่งรู้ทุกเรื่อง จิน พี่มึงก็ทำหาพี่เซอร์อ่ะ ไม่ต้อง เดี๋ยวพี่ไปหามันที่ห้องก็ได้ No creo que esté en su apartamento. พี่ไม่เจอหรอกครับ ไอ้ผู้บอกพี่เซอร์กลับบ้านแม่ Casa de su madre. ว่าไงนะ ไอ้เซอร์กลับบ้านเหรอ ผมได้ยินแบบนั้น เชี่ยแล้วไง Supongo que eso es lo que tenía que evitar, ¿verdad? O cuidarlo de eso. ไอ้โซนพี่ชายมึงถูกแม่งเรียกตัวกลับบ้านรู้ตัวปะเนี่ย Su hermano menor, ¿verdad? Se llama Son. พี่ชายมึงถูกแม่งเรียกตัวกลับบ้านรู้ตัวปะเนี่ย ดิ วิมก็อะไรของเขาวะ คนเลยปากตลอดใจชิบหาย คนเลยปากตลอดใจชิบหาย ¡Le encanta! พี่เซอร์ Ok. ช่วยดูแลพูดตลอดไปเลยได้ไหม ทำไม ¿Te quieres casarte con él, dices? กูป่วยอ่ะ พี่เซอร์ก็เลยมาค้าง ทำด้วยกันเหรอ ผมขอคุยกับเพื่อนพี่ได้ปะ Con tu คุยกับเพื่อน amigo. พี่ได้ปะเดือนหน้าไปดู Acompáñame al cine. O sea, con Wim. หนังกับผมไหม ไอเด็กเปรตพี่เซอร์เคยบอก Mocoso. Sí, le dijo que nunca se había divertido jugando. พี่เซอร์ไม่เคยเล่นสนุกเลยใช่ไหมพี่เซอร์ถ่ายรูป Cierto, tomémonos una foto. กัน รู้สึกไงบ้างอะ Van a tener como una cita. ¿Qué te parece ver un futuro ที่ได้ diferente? เห็นอนาคตที่ต่างออกไป What? What? ¿Qué te parece ver un futuro diferente? Excuse me. Ay, chicos, lo confundida que estoy. Les juro que en mi cabeza yo ya había descartado lo de los dos universos y luego me dan una escena como esa. Aunque puede que sea algo así como la escena que vimos el episodio pasado, ¿verdad? O sea, a ver, en caso de que no existan dos universos y que todo esto sea una mentira de Sir, pero no partió como una mentira, sino que al comienzo realmente pensó que era verdad y por eso la escena que les decía que no cuadraba. Vamos a armar una secuencia rápida de cómo sería esa teoría, ¿ok? Partimos con el hecho de que a Sir le gustaba desde antes Pooh, eso ya lo sabemos. Entonces ocurre lo del accidente. Probablemente ahí es cuando empieza a ver las imágenes que
vimos en el primer episodio y también en el episodio pasado. Como decía la teoría de Daniel, lo que supuestamente es el universo 2 en realidad solo pasó en su mente. Entonces él empezó a ver cómo le hubiera gustado que pasaran las cosas, le hubiera gustado el haberse atrevido a hablarle ese día que se conocieron y luego a partir de ahí haber construido su futuro junto a Pooh. Entonces todo eso fue lo que vio en ese trance. Por eso en la escena del episodio pasado lo vimos a él de blanco como observando de afuera todo pasar a través de sus ojos. Luego de todo eso se despierta confundido, queriendo saber si es real o no todo lo que vio. Probablemente, como les digo, al principio sí pensó que era real, por eso esa escena en la que se cuestiona cuál es la realidad y cuál no es. Y ahora la siguiente pregunta sería, ¿cuándo se dio cuenta de que todo eso no era real? Yo digo que quizá en el sueño, cuando se despertó de la pesadilla, o quizá incluso antes, porque creo que más bien tuvo la pesadilla al tener como que en la conciencia todo lo que estaba cargando, la mentira que estaba cargando. Pero creo que definitivamente al principio sí estaba confundido, pero luego al ya finalmente haberse atrevido a hablarle a Pooh y haber interactuado con él y al ya haber generado esa, o sea, cierta cercanía, como que no quiso dar marcha atrás y simplemente siguió con la historia, ¿me entienden? Entonces en esta teoría esa sería la cosa que no le llegó a decir el episodio pasado y la mentira que carga hasta el momento. Y en ese caso entonces también a eso se refería Jin cuando le dijo ¿por qué no le dices la verdad? Y ahora también que le volvió a decir prácticamente lo mismo. La conversación que tuvieron ahí estuvo bastante extraña, bastante extraña. O sea, lo que me hace ahora inclinarme más hacia la teoría de que todo es mentira. A ver, hay dos escenas que me hicieron inclinarme un poco más hacia esa teoría. La primera es cuando Jin le dice a Pooh que se cree todo lo que le dicen. Y la segunda es que Jin haya insinuado que Sir entró a esta universidad siguiendo a Pooh, aunque como les digo esto ahora como que se me hace un poco confuso porque supuestamente la que eligió la universidad es la madre. Entonces, a ver, pero dejando por un momento eso de lado, eso que insinuó da a entender que para ese momento pues Pooh y Sir no tenían nada, lo cual hace referencia al Sir 1. Entonces, al decirle eso, el Sir 2 no tuvo la reacción que esperaría de realmente un Sir 2, ¿me entiende? No tuvo la misma reacción que lo vimos tener en el episodio 1, por ejemplo, en el que le contaban otra versión de la historia que para él no era real y como que se alteraba, ¿me entienden? Entonces aquí termina siendo totalmente diferente, como si la historia para él fuera conocida, o sea, como si lo que estuviera diciendo fuera su realidad. Entonces ahí es donde ya empiezo a inclinarme más por la teoría que dice que todo es mentira. Pero ahora nuevamente mi confusión vuelve a surgir por la escena esta que tuvimos en los adelantos. Pero creo que también podría ser, como les digo, similar a lo que tuvimos el episodio pasado. Esa escena que también parecía ser en un sueño o algo así. Quizá eso también es parte de lo que vio mientras estaba en el hospital dormido. De hecho, lo que le dijo ahí, ¿qué te parece ver un futuro diferente? Hasta parecía su diablito hablando con su angelito, ¿saben? O sea, hasta lo vistieron de negro, como si fuera otro lado de él completamente distinto. Pero es que también lo ponen con relojes y toda la cosa. Es que, ay, no sé, Dios mío. Pero como les digo, podría ser dos partes de él mismo, o sea, de una misma conciencia. Una que en sus sueños sí se atrevió a hacer lo que él no se atrevió a hacer en la vida real, y quizá ahí es cuando toma la decisión. Pero es que ahí nuevamente me entra otra duda, porque si es que esto pasa cuando él está en el hospital, nuevamente no tiene sentido la escena en la que
Bueno, sí, puede que sí. Puede que para ese momento aún haya estado muy confundido acerca de lo que vio, acerca de lo que debía hacer. Sí, puede ser. Ok. No, ya se me fue esa duda. Ok, sí, creo que por el momento nos estamos pasando de la teoría que teníamos antes a esta nueva, que es la fusión de las dos teorías que dos de ustedes me dijeron. Ahora, Jin, ¿qué onda con ese güey? O sea, les digo que ese diálogo con Sir fue tan confuso. Y luego mencionan el hecho de que puede leer mentes. Like, what? Pero es que sí recuerdo que hay como algo que dijo que me hizo pensar realmente que sí lee mentes, ¿no? Es que la respuesta que le dio a la pregunta de Pooh, digo, decir, aunque no lo dejó terminar, por eso les digo que quizá no se refería a lo que él iba a preguntar. Justo ahí, ¿puedes oír? No lo terminó de decir, pero él dijo en un tiempo limitado. Y luego antes de eso también, o sea, cuando dice, porque cuando lo conocí a él, también lo conocí a ti. Por un momento se me vino a la mente que se refiere a que al leer la mente de Pooh, pudo conocer a Sir, porque él estaba en sus pensamientos o algo así. Pero Pooh no conocía a Sir, entonces no puede haber estado en sus pensamientos. ¿Me entienden? Por eso digo que creo que solo se refiere a que desde el momento en que conoció a Pooh se dio cuenta de que Sir estaba por ahí rondando. Es que el hecho de que, o sea, si es que llega a ser cierto el hecho de que Jin lee mentes, se me hace un poco absurdo lo de descartarlo de los universos. Porque una cosa sí existiría y la otra no. Pero justo ahora hablando de esta parte del diálogo me hizo pensar en que qué tal si se refiere al Pooh 2, que cuando conoció al Pooh 2 también lo conoció a Sir 2, porque ahí sí tendría sentido el hecho de que Sir 2 haya estado en la mente de Pooh 2. ¿Se entiende? Es que, no sé, una parte de mí quiere mantener aún las dos vivas. El problema es que esta escena me dejó casi segura de que sí es mentira todo. Y también la última parte que tuvimos con el diálogo con la madre y todo eso. En todo momento Sir se vio tan familiarizado con la situación. Y yo sé que el episodio pasado dije que probablemente era porque ambos contextos no cambiaban. Pero tomando en cuenta cuán implicada está la madre en toda su vida y todos los acuerdos que tenían, siento que si realmente se tratara de dos universos, sí o sí el hecho de que tenga una relación con Pooh en uno de ellos hubiera generado demasiados cambios. Hubiera tenido como un efecto mariposa, que supongo que todos ya lo conocen. Como mínimo algo debía haber sido diferente. Algo le debió haber parecido extraño al Sir 2 si es que realmente se tratara de un Sir 2, pero no. Como les digo, estaba demasiado familiarizado con la situación. Ay, por cierto, entonces, ¿cómo sabe lo de el lunar y la clave? Güey, lo está stalkeando. Eso es realmente turbio. De hecho, a este punto podríamos decir que Sir empieza a tener una que otra red flag, pero nosotros así, mira. No, pero ya, en serio, el hombre le está mintiendo y quiero pensar que no nació como una mentira, sino que él también creía que era verdad. Así al menos es una red flag, pero más chiquita. Sigue siendo una red flag, pero es más chiquita que si obviamente lo hubiera hecho todo intencional desde el principio. Quiero pensar realmente que él pensó que era verdad al principio y luego, después de haber tenido la oportunidad de estar con Pooh, pues ya no supo cómo dar marcha atrás. Obviamente sigue estando mal, pero es un poco más entendible tomando en cuenta lo importante que es Pooh en su vida, o al menos, o sea,
imagínense haber soñado con toda una vida junto a la persona que quería. Un mundo en el que Su-Pu llegó para salvarlo, era todo su universo, todo lo que le daba felicidad. Llegó para sacarlo de esa vida tan horrible, manipulada y sombría que tenía. Y luego despierta y ya no lo tiene más, está confundido. Por un momento cree que todo lo que vivió es real y se desespera, y luego finalmente se reencuentra con Pu. Él no lo reconoce, sigue confundido. Luego tiene la oportunidad de finalmente acercarse a esa persona, pero supongo que en uno de esos momentos pues ya se da cuenta de que todo lo que vio fue solo un sueño, pero ya está teniendo esa oportunidad que de alguna manera lo llevaría a tener ese futuro que vio con Pu. Entonces es un poco más entendible, ¿se entiende? Tomando en cuenta la porquería de vida que tiene gracias a su madre. No me puedo enojar con él, les juro que no me puedo enojar con él. Pero a la vez evidentemente me preocupa la situación porque va a ser muy doloroso para Pu cuando se entere, güey. Se va a sentir engañado, va a sentir que se burlaron de él, de su inocencia. Porque es que él sí le está creyendo todo y lo está viendo de una manera bastante idealizada, diría yo. Incluso tuvo la intención de hacerlo volver a su universo por tratar de ayudarlo. Y no, resulta que no existe ningún otro universo, güey. Va a ser muy duro, no. Pero bueno, ay, Dios mío, a ver, ¿qué falta? Pasando a la relación entre Siri y Pu, pues como siempre, muy bonita. Ay, la escena de Noul, Dios mío. Estoy muy orgullosa de estos chicos, porque han mejorado tanto. La manera en que Noul casi se quebró ahí mientras hablaba con su mamá. O sea, realmente le agradezco a la serie que me esté permitiendo ver pues nuevas facetas tanto de Boss y Noul como actores. Esa escena fue bastante emocional, el verlo ahí solito, su mamá lejos, su papá muerto, y Sir tampoco pudo estar con él esta vez cuando él es quien normalmente lo protege y lo acompaña. Y luego también la manera en que Sir se preocupó por Pu, bueno, siempre se está preocupando por Pu, por la más mínima cosa, por la más mínima bacteria que se le acerque, pero esta vez me refiero a la escena en la que realmente se lo veía, o sea, muy preocupado, y creo que fue porque precisamente tenía miedo de que la madre le pudiera hacer algo. Me refiero a la escena en la que se tienen que separar porque pues la madre le llama y Pu tiene que llegar solo a su casa. Sir estaba muy preocupado por él y quería que le conteste inmediatamente. Ya una vez que su Pu le respondió, pues pudo respirar tranquilo. Y bueno, nada, chicos, ¿qué más me falta? Nada más, ya el video está larguísimo, no sé de cuántas horas me salga este video, Dios mío, pero es que en este episodio literal todo eso dio un giro tan drástico, al menos para la teoría que yo venía llevando. Entonces teníamos muchísimo de lo que hablar, y eso que estoy segura de que me faltó tocar varios puntos por ahí, pero es que el más importante era tan confuso y esta escena estaba tan cargada de datos y de cosas que uno no sabe con qué conectar o a qué se están refiriendo. Yo ya, mi cerebro terminó humeando, chicos. Ya no puedo más. Cuéntenme ustedes también qué les pareció el episodio, sus teorías. Yo como siempre los estaré leyendo. Y bueno, chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. No olviden darle la manita arriba y suscribirse si les gustó el video. Si les gustó mucho, ya tienen el botón del super gracias activado por si quieren colaborar con el canal. Obviamente solo si así lo desean. Ya los estaré viendo en un próximo video. Bye. Los quiero. No olviden seguirme en Instagram.